Do en la gazeto contacto estas facilaj artikoloj, facila, ĉu vi komprenas? Facila? Łatwy. Mhm. Facilaj artikoloj. Kaj en ĝi la vortoj estas kun streketoj. Estas sam streketo, seks streketo, emaj. Kaj en vortaro vi serĉas sam, vi serĉas seks, kaj vi serĉas emaj. Kaj vi trovas ilin. En la vortaro estas tri vortoj, vi komprenas tri vortojn, kaj vi konstruas novan vorton. Ĉu vi komprenas? Jes, bona. To pro tio estas facila artikolo. Kaj estas vortareto ankaŭ en la gazeto. Ĉu via artikolo estas facila? Ĉu estas kun la triangulo facila? Ne. Ne. Vi havas longan artikolon, ĉu ne? Jes. Jes, kaj ĝi estas tre, tre mallonga. Malgranda artikoleto. Bone. Kio estas sur via kovrilo? Sur via kovrilo, kio estas? Fajroartistoj. Ah, jes, fajroartistoj. Bone. No, montru, vidu la kovrilo. Estas fajroartistoj. Bone. Obeigi. Obei znaczy... Obei, być posłusznym. Tak, obeinki i dlaczego jest obeinki, to już jest temat na kurs następnego stopnia. Chyba, że ktoś znalazł w słowniku, ale nie będziemy się tym zajmować, dlaczego jest obeinki. Bone. Kiun gazeton vi havas? Mi havas Esperanto, revuo Esperanto. Revuo Esperanto. Kaj tejo tutmonde. Tejo tutmonde. Sed vi ne legis. Vi ne legis, terure. Kiam vi ne legis? Ĉu vi ne havis tempon? Tak, tak, właśnie. Yes, yes, yes. Sed ĉu vi scias? Do, montru la gazetojn. Vidu la gazetojn, yes? Kaj la dua gazeto. Kiu ankaŭ legis tejo tutmonde? Kiu havis tejo tutmonde? Neniu? Ĉu vi havis tejo tutmonde? Nie. Czy wy legis? Jest. Jest. A, jest. Teraz słuchaj, jest to tutmonde. Jest. Czy wy scias, kio jest to tejo? Tejo? Ne? Neniu? Czy wy scias, kio jest to tejo? Mi ne scias. To gine jest to vorto en Esperanto. Tejo. Tejo. Estas tutmonda esperantista junulara organizo. Yes. Junulara organizo. Czyli tutmonda światowy. Światowa organizacja młodzieży esperanckiej. Tak jest. Światowa organizacja młodzieży esperanckiej. Tejo. Do pri kio estas la gazeto? Estas pri junaj homoj. Pri junaj homoj. Ĉu pri ĉiuj junaj homoj? Junaj homoj post dek kvin jaro. Jes, ne, ĉar estas pri junaj esperantistoj. Ne pri ĉiuj junaj homoj. Jes. Tu ĝi estas... Gdzie fakty jest to propaganda gazeto. Gdzie jest to z gazeto, kiu propaganda z sukcesojn de tutmonda esperantista junulara organizo. To gine jest to z pricio. Gdzie jest to z nur pri la organizo. El pri membro de la organizo. Sed de tempo al tempo aperas interesaj artikoloj tamen. To czy vi iomete legis la gazeton? Malmulte legis la gazeton? Ne. Legis unu paĝon? Ne. Legis la kovrilon? Jes. La kovrilon. Ĉu vi povas diri pri la kovrilo? Jeszcze raz. Ĉu vi povas diri, ĉu vi povas paroli
pri la kovrilo. Czy możesz powiedzieć o okładce? Kovrilo estas multicolora. La kovrilo estas multicolora. Yes. Kio estas sur la kovrilo? Viroj. Czy vi vidis ŝian kovrilon? Yes. Viroj. Yes, estas viroj. Kaj virinoj. Yes. Emeritoj. Emerituloj, yes. Kaj verda... Pamiętajmy parasolkę. Ombrelo. Ombrelo, yes. Ombrelo. En kiu lando estas la foto? En kiu urbo? En kiu vilaĝo? Kio estas la titolo de la foto? Ĉu vi povas legi la titolon? Komuna kongreso en la Esperanto-urbo. Yes, komuna kongreso en la Esperanto-urbo. Co to znaczy? Światowy kongres w esperanckim mieście. Tak, komuna to wspólny. Wspólny kongres w mieście Esperanto. A to nie wygląda jak Białystoko. Nie, jest to z Białystoko. Nie jest to z Białystoko. Existas en la mondo unu urbo, kiu nomiĝas la urbo de Esperanto. Kaj vi ne legis la artikolon, sed estas tre interesa afero. Tre interesa temo. Estas germana urbo. La urbo nomiĝas, la nomo de la urbo, la tuta nomo estas Herzberg di Esperanto Stadt. No, Herzberg la Esperanto urbo. Estas la tuta nomo de la urbo. Kaj en la urbo pokazas kongresoj kaj kursoj de Esperanto kaj estas monumento de Zamenhof kaj la ŝildoj kun esperantaj vortoj kaj tre originala afero. Kial ĝi estas la Esperanta urbo? Ĉar la urbestro, ĉu vi komprenas? Urbestro. Miasto. Estro. Burmistrz. Burmistrz. Tak? La urbestro decidis ke Esperanto estas tre bona por propagandi la urbon al turistoj, por logi turistoj al la urbo. Kaj nun multaj esperantistoj veturas al Herzberg por viziti la vere esperantan urbon, ĉar ĝi estas vere urbo de Esperanto. Kaj la urbestro parolas en Esperanto, ne multe, sed li parolas. Do, li ŝatas la ideon de Esperanto, kaj ŝatas esperantistojn, kaj... Ejaj. Bone. Do, kio estas via artikolo? En kontakto. La tema de la artikolo estas Busan seks emaj lingvenoj zorgas pri lingven ido. Ĉu vi tradukis la titolon? To znaczy, to jest o tym, że pingwiny to jest pingwiny tej samej płci opiekują się swoim potomkiem, tak powiedzmy. A nie tylko tej samej płci, ale pingwiny homoseksualne, według tytułu tego artykułu, opiekują się potomkiem, pingwiniątkiem. Opiekują się tymi pingwiniątkami i przynoszą im jedzenie i wszystko. I to wszystko. I to wszystko. Wierne sobie na pewno. Więc nowe słowo to jest... Jak to się nazywa? Pingweno. Nie pingwino. Pingweno. Tak? I co tam jeszcze jest? Kowi. W słowniku szuka pani słowa kowi. Wysiadywać jajka. Wysiadywać jajka, tak. Ale to nie musimy pisać, bo nie przyda nam się za bardzo chyba.